Aku cakep juga pakai kuning hitam gini ya. Iya. Kayak bos gitu ya. Kuning hitam. Iya benar. Bener. Ah, aku. Kayak Halo. lemon yang baru dipetik deh. Iya, seger ya. Udah, jangan digodain aku terus. Kita akan main permainan selanjutnya. Gocek terus. Gampang aja ini mainnya, gampang aja di podium Gimana aja. ini mainnya? Di podium aja, mainnya di podium aja. Di sini aja? Iya. Di sini? Iya di situ. Kata siapa? Kata saya. Di sini? Di situ. Kata siapa itu? Situ Bondo. Jangan gitu, nggak boleh. Harus nama sama turis. Iya. Nanti saya akan bacain pertanyaan, Anda tinggal jawab. Kalau Anda tahu, pencet belnya. Nanti saya akan tunjuk siapa yang jawab. Silakan jawab. Kalau betul dapat 200, kalau salah dikurangi 100. Saya nggak biasa jawab orang tua, lo lagi ngomong, Pak. Dosa. Saya kalau orang tua saya ngomong, saya tetap jawab. Terus saya digampar. Beli? Mohon izin beli? Ya, Boleh saya lempar dia ke hiu beli? jangan. Oh, serem banget. Siap. Siap. Hadiahnya di babak ini adalah 5 juta rupiah cash. Siap. Kalau emang Siap. Pertanyaan yang pertama, lihat gambar berikut ini. Ini adalah buah kelapa. Hampir. langsung aja pencet sebelum ya, tertunggu dulu. Kelapa memiliki cangkang atau tempurung yang keras yang disebut juga batok. Kalau orang nggak punya rambut namanya bot. Ya, Aduh, salah. Pak, dia udah Tiga. ngomong lagi. Gua, Pak. 2, Gondrong, Pak. salah. Tim C, 3. Otak. Otak soal itu. Bukan itu, maksud saya salah minus 100. Santai. Kalau orang nggak punya rambut, botak. Iya. Kalau suku di Sumatera Utara, Batak. Batak. Kalau kain yang ditulis, batik. Sementara batuk suaranya adalah poin. Kalau udah buka. Nah, kita pikir dia kalah. Pak, bentar, Pak. Apa? Kali jangan ajak-ajak orang ya. Ya, Bapak yang mencet. Gara-gara mencet tangan saya dicakar Pak. Bapak juga ikut mencet. Saya jauh di sini, Bapak nyalain saya. Bapak jangan nyalain saya, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Batuk, Pak Haji. Boleh pegang ibu. Teman saya orang Amerika Jawa bilang kalau main ini don to milk. Apa tuh? Ojo ke susu. Jangan susu. Tapi Siap ya? Siap. Lagi ya? Lagi. Ya. nggak bisa. Lihat gambar berikut ini.